Ini lagi di kampung kita di Padang, di bypass Ketaping, kilometer 7. Halo juga, Irawati. Di Padang, Wawan, di bypass Ketaping. Oke, jaringan oke. YouTube. YouTube banyak urang liek. Ah? Kalau TikTok buliah rokok doh. Ndak. Awas, Pak, adek. Kalau YouTube banyak urang liek. Kalam, Dek. Di situ duduk, Dek. Ah, op. Jadi manga, Bang, ko? Di kameramen, Bang, ko? Ayam, ayam. Iya, ayam. Tahu ayam. Ayam, ya. Kong. Ayam, teh, ya. Jangan, Bang. Hah? Indak, pokoknyo malalu je. Sebenarnyo lah tak. Itu. Ange. Ya. Mama. Mama. Bu, rumah lah ya. Rumah. Nah, kalau nyo ratak, yo. Kalau mah batai juga sedikit lah. Bara? Sati nampeknyo. Kalau anu, hargo anu 200 sekian. Lah pasang. Alun lai. Bara itu hargo dia tu? Ah, yang satu apo? Nak di pasanan lah. Iyo. 164 nyo. Iyo. Kalau harga asli, ado macam-macam urang jua, ado yang 400, ado 300. Iyo, banyak mah, dia. Iyo. Kan hari itu tu, bara dia? Mahal, bah. Alun apo tu doh, lah, bah, diskon tu doh, yo. Apo diskon? Nah. Bil. Cek, cek, satu, dua, tiga. Jangan dibuang. Jangan. Ada, taruh, ada, Kak. Nah, jadi minyak ini, bos. Alah, banyak, Mak, eh. Ulang, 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 ulang. Oh, tu, Bang, latihan tu tak, Bang, betul tu, Bang. Ya, pandai tu enggak ada bukan. Ah, jadi je nak lain dah. Dia tak ada, dia nak buat, eh. Dia, dia nak Beko, bialah nyo barasiah urang tu masing-masing, buka lai nyo barasiah, neh. Sampai yo paparik, paparik tadi nah. Keluar tu sebenar, Bang. Oke. Yo, kapatang, kapatang batitu. Preman. Yo, apo preman ko? Ko yo preman tu. Tui lo. Pulang ni, Bang. Tui lo.